Anwa? Anwa wagi? La caméra. Neɣ anwa wi? Ha? Yinu, yinu. D acu? Amecwar-inek di lfen. Naɛam? Amecwar-inek di lfen. Di lfen, ɣennaw gina s lɣaci, ddewr-is les films n Gelbis yakk. Txedmeḍ, ça fait, txedmeḍ ccna déjà d ameqqran? Sɛiɣ lkaset yiwet, Est-ce que ceɛbi txedmeḍ neɣ? Sɛiɣ Ay amɣar, sɛiɣ Tanina, les cassettes. Alors, sufeɣ-d kan cwiya les exemplaires, ugin ad ten-aɣen. Asmi le film iɛǧeb lɣaci di ssinima, uɣen les CD-nni. Kina yetfka l'astuce amek ara txedmeḍ. Amek? Ma ad sexsiɣ la caméra. Ini, Tamirt Ḥakim, lǧiha Meqleɛ. Nella nḥemmel ssinima-agi mliḥ, deg wasmi nella d imecṭaḥ, u d ayen i nettargu. U nuzzel, u neɛteb, mais lḥemdullah, nesɛa sin les films, nesɛa lfilm amezwaru Tixidas, Lɛerbi Si Ɛebd Meqleɛ. Mbeɛd, ussan-agi iɛeddan, nessufeɣ Tant pis je m'en fous. Akka, ssinima tesɛa leɛtab, xas akken yella lexṣaṣ di Lezzayer, nettnadi, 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 u nḥemmel amezgun, ula d wigi i ɣ-izwaren. D'ailleurs, lfen-nni i ɣ-yeǧǧa nḥemmel ssinima. U nekkni neqqel ncallah ad nkemmel ar zdat, xas la tgecṭaḥ ṣṣɛubat, u nettqellib, u nḥemmel ssinima n Lezzayer s umata. Ssinima. Bon, nekkini qqaren-iyi Ḥusni Ɛebdelqader, d lɛebd iḥemmlen ssinima, u ttmenniɣ ad nefk amecwar ar zdat daɣen tikkelt, win ara idumen ncallah. Tafaska n lfilm amaziɣ, atan aseggas-agi tella deg Tizi Wezzu, rak qqaren tameddit ɣef 6, nusa-d ad nḥḍer ad nwali. Yeɛni ad tenǧeḥ, sɛiɣ ɣur-s ṛṛay aussi, usan-d ama di Libya, ama di Tunes, ama di Lmerruk. Daɣen akka i d-yusan di Lezzayer s umata. Ncallah ad tɛeddi, u ad tenǧeḥ ɣur-s ṛṛay aussi. Nusa-d ad nwali, u ad nissin les réalisateurs, u ad nissin les comédiens. Akka, ncallah ad tɛeddi susṭa susṭa.